Jai Gurudev. いや、もう久しぶりにできるのも、誰にも止められながらって感じ。Um, どうしたよ、ちょっともうどうしますか？ Vanidasi, I start. Om. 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 Agyanatimirandhasya Jnana Shalakaya Chakshur Unmilitam Yena Tasme Shri Gurave Namaha. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gourangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Yakundendu Tusharaha Dadvavala, Yashubravastra Vita, Yavina Varadanda Manditakara, Yashveta Patmasana, Ya Brahma Chuta Shankara Pravitibi, Divye Sada Mandita Samam Patu Saraswati Bhagavati, Bodhi Pradam Sharadhe, Bodhi Pradam Sharadhe. Jai Gurudev. How are you guys doing? 皆さんご機嫌いかがですか？ So I think this is not supposed to be very interactive, at least not at first. 今日のサトサングは皆さんと交流するタイプのサトサングではなくて、So I will share some stories and share some things that I know from Guruji's life, from Guruji's mission, and that I think they're very relevant and that might inspire you. 今日は、皆さんと、お話をシェアしたいと思います。グルジのミッションやグルジとの私の経験に関わるものをシェアしたいと思います。And then I hope in the second part, in the last part of this meeting, of the satsang, I hope you guys ask questions and we can have some sort of conversation. そして後半は皆さんから質問を受け解けて、皆さんの質問に答える。First of all, I'm very happy to be here in Japan a little bit before Guruji, and I feel very welcomed, and it's really touching. Like I'm really happy here with all of you. グルジが来る前に日本に来れて、とても嬉しく思います。そして皆さんから大変熱い歓迎を受けて、とても光栄に思います。For those who doesn't know, I came directly from India when Guruji went to South India, and I came from Vrindavan straight here, first to Nagasaki, now to Osaka. And I hope to see you all on the next days. We have some more program in Osaka, and then we have in Tokyo and around until Guruji arrives. So it will be very nice to meet all of you for the kirtans, for the satsangs and everything. 知らない人のために、私は、ブリンダーバンに、来ていて、そこから、長崎に来て、大阪に来て、大阪でまず、いくつかのプログラムが残されていて、その後東京に行ってキルタンをしたり、で、それで皆さんと会えるのを楽しみにしています。How is the sound? Can you hear me okay? 皆さん、声は大丈夫ですか？聞こえてますか？ Good. What does it mean, this? OK。That means okay. Oh, wow. This okay. This is no. Yeah. I feel like a Power Ranger when I do this. You know Power Rangers? I think it's from Japan. Yeah, this is Japanese. パワーレンジャーみたいですねって言ってます。こんばんは。ちょっとあらたかの
サットサングを聞きながら、マリコさんが入ってくるまでちょっと、アラダカサットサングとともに。Shall we unmute them? Or is this で、 supposed 今のは、マリコさんはなんか、待った方がいいんですかね。 No, it's just a mistake. あ、そう。 Okay. 全然役に立たない。 So I know Guruji since 2011, and I have had many experiences with Guruji. 私はグルジと2011年に出会って、それからたくさんグルジといろんな経験をしてきました。 I'm not going to tell now the story exactly on how I met Guruji because I want to share all the stories. 私は、自分がどういうふうにしてグルジの会ったかではなくて、グルジとの別のお話をしたいと思います。 But I remember in 2011 when I met first Swami Kanjalochana, back then Brahmachari Chaturananda was his name. I was following Yogananda. 2011年に私は、スワミ・カンジャローチャナ、その時はチャトゥラナンダという名前でしたが、彼と会って、その時は私は、ヨガナンダをフォローしていました。 So I was following the yoga path of Kriya Yoga, and I had, of course, some knowledge of the spiritual path from the Indian side, but I didn't have really knowledge on Bhakti Yoga, on Vaishnavism at all. 私はヨガの道を歩んでいましたし、ある程度ヨガの知識も持っていましたが、そのバクティヨガとかバイシュナビズム、そういったものについての知識は持っていませんでした。 And I knew who was Krishna, more or less. I knew who was Shiva. I knew the word Brahman. But for example, I didn't know back then the word Narayana. クリシュナとかシバとかブランマとかいう言葉は聞いたことあっても、ナーラーヤナについては全く知りませんでした。 And when I just came to the ashram to visit, after I met Swami Kunjalochana, and I met Guruji once, and I kept coming, many devotees came to me, and they were like, in the first opportunity they would say big words about Guruji, like, oh, Guruji is Narayana, Guruji is Yogananda, all these kind of things. Yeah? 私はスワミ・カンジャローチャに会ってから、このアッシュラム、ドイツのアッシュラムに行って、そしてそこに通うようになりました。で、たくさんのディボーティーに会いましたけど、みんながグルジに対してすごい大げさな言葉を言っていました。グルジはナーライアンだとか、グルジはヨガなんだとか。And I have many experiences like this that would make possible that I also say this kind of things very openly. But back then, when people told me that, it was scaring me off a lot. 私自身がグルジといろんなことを経験して、今自分自身もこういうことを皆さんに高らかに言うことはできるんですけれども、その当時は彼らがこういう言葉をグルジのことをそういうふうなことを聞いて、私は非常に怖かったです。So these very big words, they were not helping me in the beginning of my path. They were actually almost scaring me away from Bhakti Marg and Guruji. このグルジに対する大げさな言葉の数々は私を全く助けることはなく、逆にこの道から私を遠ざけることでした。So that's the first short message of today. We have to be a bit careful on how we talk to new people. Why I'm saying this? Because we have a lot of events coming now, and all of us will talk to new people a lot. So we have to be a bit aware on how we talk to new people. これが私の最初からの今日のメッセージです。人にグルジのことを話すときに気をつけなきゃいけないということ。なぜなら、これからたくさんのイベントを備えていて、いろんな人にグルジのことを話す機会があるときに、私たちもまたこれと同じように彼らのことを怖がらせてしまうかもしれないということです。So we can, of course, say that Guruji has God consciousness. We can say that Guruji has
the consciousness of the divine, and you can personally say, Guruji for me is everything. Guruji for me is one with God. But don't start any conversation preaching to everyone, Guruji is the ultimate God and you have to see him as God. グルジは神意識とつながっているし、グルジは神実現しているし、私にとってはグルジは神ですのようなことを言うのは全然構いません。でも、グルジは神ですのようなことを会話の最初で相手にそのようなことを初めから言うのは避けた方が良いです。It's a much better approach, and I know from direct experience that Guruji also doesn't appreciate when people talk like this to other people, to new people. 私の個人的な経験からも、グルジは私たちがグルジについてこのように初めての人に対して話すのをグルジ自身もあまり良しとはしていません。The best way is to be kind to everyone and guide the devotees into having their own experience. みんなに対して親切にあって、それぞれの人がグルジとの経験をできるようにガイドしてあげることが私たちの役目です。But now I come to my experience, そして私の話に移ります。which is actually mind-blowing and proves that Guruji is at least very divine. 非常にマインドがびっくりするような話で、でも同時にグルジが神であるということを人に印象づける話にもなります。All the experiences that I have that they are good enough for satsang or that maybe one day in the future can become a book, I write only the note, not the whole experience, only like a memory note with dates and stuff on my phone. And that's like, these are all experiences with Guruji that show that Guruji is not a normal human being. Like, 私はこのようにグルジとの経験談をこのようにノートにして、いつ起こったか、どういうことが起こったかの簡単なメモをこんなにたくさん残しています。サットサングとかにいろんなの使えるように。so in 2000, I believe 14, I still didn't live in the ashram. I was living in the village in Springen. 2014年、2014, うん2014年、私は、まだ、アシュラムには住んでいませんでした。でも、そこのビレッジ、周辺の村には住んでいました。 This actually happened 13 or 14, 2013 or 2014. 2013年から14年。And I became a monk in 2015, no? 1 or 2 years after this experience. この1、2年後に、2015年に、モンク、ブラマチャリ、Mm. ブラマチャリになりました。So, you know, if you read about Sriman Narayana and his attributes, what are the attributes of our Supreme Lord Narayana? He is not formless, no? He has beautiful attributes. 皆さんがナーラヤナについて、シルマンナーラヤナについて、その性質について読んだことがある人は、彼の性質について知っていると思います。彼は姿、形がないわけではなく、美しい性質を持っています。The Alvars and Ramanuja, they wrote a lot telling everybody that those attributes that he carries, like Shankha, Chakra, Kaustuba, Makaramandalam, like the earring, fish-shaped, the yellow dhoti, they are attributes that the Lord likes and that he appears almost always cosmically like this. ラーマヌジャやアルバールたちも、彼らが出会ったナーラヤナの描写として、そのコースバであったり、シャンカとか、コンチとか、ホラガイとかを持っていたり、そういうのを、みんな同じような、いつも同じような姿をしてナーラヤナは現れます。So in that day, 2013 or 14, I came back from morning prayers down to the village where I used to live, and I was very lazy. I went to the couch because I had to work outside in the afternoon. And then after morning prayers, I went to the couch and I had another nap. 私は、朝のプレイヤーから、戻って、私はとても非常に
その時、疲れていました。私は外側で働いてもいました。そして自分の、ソファに座って昼寝をしてしまいました。And in this nap, I had a vision, a dream of Guruji that was very real, very strong. And Guruji looked angry in that dream. その夢の中でグルジが出てきて、グルジはとても怒っているように見えました。But Guruji was not angry with me. He was angry with something or someone. でもグルジは私に対して怒っているのではなく、誰か別の人に対して怒っているようでした。In that he was angry, he looked away and he did like this with his right finger. グルジは怒って、今言ったようなこの仕草をしていました。誰かに対して。In that right moment, in my mind, in that dream, I knew Guruji is calling the Sudarshana chakra. この時に私は夢の中で、それがスダラシャナチャクラをグルジが呼んでいたことに気づきました。But instead of seeing the Sudarshana chakra, there was a lightning coming from the sky into his finger. でも実際には、そのスダラシャナチャクラの代わりに彼の指に向かって雷が落ちるのを見ました。And then the dream finished. そして夢から覚めました。So I woke up straight away and my heart was beating very strong. 起きて間もなく私の心臓はバクバクしていました。Because I just like saw Guruji in a very powerful, divine way, you know. なぜならグルジのとてもパワフルで、とても神々しい姿を見たからです。But I didn't see the chakra, I just saw this lightning coming to his finger. 私はチャクラを見たのではなく、稲妻しか見えませんでした。So next day, I see Guruji. No, in the same day, in the evening, I went to the ashram and I saw Guruji. 同じ日の午後、私は、アシュラムに行ってグルジに会いました。So Guruji had his back to me. Guruji had his back to me. グルジは私に背中を向けていました。I said, Guruji, you have no idea what happened this morning. 私はグルジに対して、今日何が起こったと思いますかと言いました。I had this dream with you, Guruji, and you were like very angry. You put the finger up as you were about to call. 私はあなたがとても怒っているのを見て、今まさに呼ぼうとしてたんです、あなたが。And then Guruji didn't let me complete the phrase. 私が最後の言葉を言う前にグルジは塞いでいって。He turned, laughed at my face, 彼は振り向いて私に対して笑っていました。and said, Haha, but I didn't show it to you. I didn't show it to you. 母、でもお前には何も見せてないぞと言いました。So he knew my dream in detail. So he came to my dream. He calls the chakra. He knows in the dream I'm expecting the chakra. And he continues the conversation that he started in my dream. And he knows everything that happened. グルジはすべての私の夢の詳細を知っていました。彼がチャクラを呼んだこと、そして私がチャクラを期待していたこと、そして夢の中で起きたこと、すべても彼は知っていました。That's to show not only Guruji's omniscience, but the fact that he can play around with this chakra shows that he is a very special personality, because there's only one being actually, and his wife, that use this chakra. そう。これが示していたのは、グルジがすべてを知っているっていうことだけなくて、彼がチャクラを自由に扱えるということ。それがチャクラを自由に使える存在っていうのは一人しかいない。Yeah, there's like Veera Lakshmi, or she also often carries the chakra. Sometimes there's aspects of Durga as well. グルジ、それは
それをたった一人できるのは一人だけである。その妻だけである。そのチャクラを扱えるのが。So that's was one of the experiences I had that Guruji showed me that he is not human. He knows what we are dreaming. He comes consciously to our dreams in order to visit us. Because he many times said, when we dream of him or of any deity, this is not a production of our mind. This is a blessing from him. He is actually coming consciously to your dream. これがグルジが彼が人間でないということを私に示してくれた一例です。彼が私たちが夢に見るとき、彼が夢に出てくるときっていうのは、それはマインドの産物ではなくて、必ずそれはグルジからの祝福であるということ。So then, let me jump to another experience. Let's jump many years ahead. We are now in the middle of Corona times in Mauritius. 次に何年も経って、コロナが流行っていた時期にモーリシャスで起こった時のことの話をします。And I think it was 2000. Let me look in my list. I can say the exact year. I think it was 2021. Yeah, 2021. 2021年のことです。So we were in Mauritius and Guruji was about to install Panduranga and Rukmini in the temple of Mauritius. The deities are very similar to the deities. Thank you. Very similar to the deities that are being inaugurated here in Osaka. その時、グルジは、モーリシャスのテンプルにルクミニ・パンドレンガを、設置する儀式を行う予定です。それは大阪の、テンプルに招かれているルクミニ・ビッタラと同じような姿をした儀式です。Now, before I tell the story, give me maybe 3 minutes to talk about Rukmini and Panduranga, because some people don't know exactly about them here. まず、ルクミニ・パンドレンガが一体どういう神様なのか知らない人もいるかもしれないので、少しお話しします。So Panduranga or Vittala is a different name of Krishna. No, Krishna has this 4 main leelas of his life. パンドレンガっていうのは、ビッタラ・パンドレンガはクリシュナの名前の一つで、クリシュナっていうのは4つの姿があります。So first one is Krishna Vrindavan Leela. So Krishna was born in Mathura, but he grew up in Vrindavan and Gaon, Gokul. So in that Vraj, the region of Vraj, Krishna's childhood, that's the first Leela. Considered very often the sweetest Leela with the gopis and etc. まず一つ目は、ブリンダーバン・リーラ。ブリンダーバンの娯楽を楽しんでいたクリシュナ。クリシュナはマトゥラに生まれたんですが、実際に育ったのはゴークルとかブラジュとか、そういう地域で、その時のクリシュナは一番、甘い、スイートなクリシュナと言われています。And then we all know that Kamsa, this very bad king, he knew that Krishna was born to kill him, so he was trying to kill Krishna. He invited Krishna for yagna, but Krishna defeated him, and Krishna became also the king of Mathura. But the other neighbor kings, they were so envious of Krishna, and they attacked Krishna so many times that Krishna was fed up and he moved to Dwaraka. そして、カムサという、王様がいて、そのカムサはクリシュナが自分を殺すために生まれてきたことを知っていたので、クリシュナをヤグナに招いたんですが、でもクリシュナは、彼をやってきたクリシュナに打ちのめされてしまいました。で、その結果、マトゥラの王様たちが、クリシュナを何度も攻めて、殺そうとしたので、クリシュナは、ドアラカという別の町に、別の国に逃げていきました。So then that's the second main Leela of Krishna, is that Dwaraka Leela, when he became that very opulent king. He had Rukmini as main wife, plus other 7 main wives, 8 main wives, plus all these princesses that he freed from this other demon, 16,100 wives. So
and they're all like paradise islands built inside the sea by Vishwakarma himself. And so Dwarka was like paradise on earth. Like Narada Muni himself in the Bhagavatam says that there has never been anything similar to Dwarka on planet Earth. 次に、ドアラカの、そしてドアラカに国を建てて、クリシュナが行ったのがドアラカリーラのクリシュナ。この時のクリシュナは非常に裕福で、富に富んで王様として、ルクミニっていう王妃も迎えて7人の他の妻に加えて、悪魔から救った1万6000人ものお姫様がいて、そのドアラカの国っていうのはビシュワカルマっていう人が作った王国であって、その王国っていうのは、聖典に記されているんですけど、地球上でこれほど美しい国があったことはないというほど美しい国だったと言われています。So, and after Dwaraka Lila, Krishna has to solve the issues between the Pandavas and Kauravas. So we have the Kurukshetra Krishna, the Gita Krishna, the Krishna that gives the Gita in the battle of the Mahabharata. 次にクリシュナは、パンダバ兄弟と、カウラバ兄弟っていう2つの、争っていた覇権を争っていた兄弟たちを仲裁する、そして役目になって、その2人の間で起こった戦争の仲介してギータを、その戦場においてギータを解くギータ・クリシュナという、クリシュナもが次のクリシュナ。So that's the third main lila of Krishna. And after that, after the war, there's this incident happened where Rukmini becomes jealous because Krishna was always thinking of Radha and remembering his childhood pastimes. And in that Radha became a bit angry and left the palace for a while. Krishna, searching for her, he met Pundalik and he made his Panduranga Lila, his Vittala Lila. That's the fourth Lila of Krishna. そして最後に起こったのが4つ目の、パンドゥレンガのリーダーのクリシュナで、ある時にルクミニ王妃が、クリシュナがいつもラーダーのことを考えていたのを非常に嫉妬して、それでルクミニが、王国を出て行ったんですね。それでクリシュナがそれを追いかけて探しに行った時に、プンダリークっていう聖者にプンダリークっていう、男性に会って、そこでルクミニ・パンドゥレンガのこのリーダーが生まれました。So that's Pundalik was, you know this, hopefully you know the story. Pundalik wanted to go to Varanasi, but he got tested by his arrogance, by a guru, sage Mukut, I think. Kukut, sage Kukut, tested Pundalik when he was trying to go to Varanasi and exposed Pundalik's arrogance. And Pundalik went back home. He started to take care of his sick parents, and he took care of his sick parents with so much love that he saw God in his parents. で、このプンダリークという話なんですけども、知っている人も多いと思いますけども、プンダリークっていうのはバラナシに行って行きたかったんですが、その途中で、聖者のククットっていうところの、ククットリシのっていう聖者に会って、そこでプンダリークは自分のエゴを試されたんですね。で、その結果、プンダリークは改心して、自分の上に戻って、両親の世話をしていました。で、あまりに両親の、世話に愛を込めていたので、彼は自分の両親の中に神を見ていました。So when Krishna was searching for Rukmini, he felt this attraction to this devotee. He changed his way, and then he found Pundalika, taking care of his parents. And Pundalika made him wait a little bit because he was finishing the service to his parents. That's why Krishna is like this. Krishna is waiting for Pundalika to finish the service. And then after Pundalika came and Krishna blessed him, Pundalika asked Krishna to stay forever in that form. So Krishna left that place, but he left the Vigraha manifested where he was standing. So that Vigraha, that original Murti of Panduranga in Pandharpur,
is a manifestation of Krishna himself when Krishna was in the body 5,000 years ago. で、クリシュナは、ルクミニを探していた時に、その途中で、そのプンダリークのこの献身に惹かれて、プンダリークのところに来て、でも、プンダリークは自分の両親の世話をしなければいけなかったから、クリシュナに対して、待っているように言われて、で、だからパンドゥレンガがあのように腰に手を当てているのは、プンダリークが両親の世話をするのを待っていたからです。それで、この最終的にプンダリークはクリシュナに対して願い事を聞かれて、この姿で永遠に残ってくださいと言われて、クリシュナはその場を去ったんですが、自分のその姿をビグラハとして、この心臓として残して、それがパンダリナートのそのクリシュナのあそこのデイティっていうのは、パンドゥレンガのデイティっていうのは実際に5000年前のクリシュナが自分の生き写しを残した本当のクリシュナの姿です。So Guruji loves very, very much that form of Panduranga with his wife Rukmini. And he always sang Kirtan for Panduranga Vitala, actually since he's very young. But in the past, maybe 6-7 years, Guruji has been spreading the worship of Vitala and Rukmini around the world, which was something not common at all. It was until Guruji started spreading it around the world. Literally, you only have Panduranga in the state of Maharashtra and a little bit in South India. そしてグルジはこのルクミニ・パンドゥレンガの歌っていうのを昔からずっと歌っていて、で、ここ数年ですね、グルジはそのルクミニ・パンドゥレンガに対する礼拝っていうのを非常に広めてきています。で、それは実は非常に珍しいことなんです。ルクミニ・パンドゥレンガっていうのは本当にインドのごく一部の地域でしか崇められていなかったデイティなので、それをグルジが世界に広めているっていうのはあんまりすごく珍しいことなんです。So now back to Mauritius. Guruji was about to inaugurate the deities, to install the deities of Vitala and Rukmini in Mauritius, in the temple of Ranganatha in Mauritius. そしてモーリシャスの話に戻りますが、モーリシャスのランガナートテンプルにグルジはルクミニ・パンドゥレンガをインストールする、ことになっていました。On the day before of the inauguration, で、その前日に起こったこと。Guruji was a bit tired, so he lay down on his bed in the afternoon with his head where normally you put the feet and the feet on the wall. You know, like opposite. Like normally he put his head by the wall and the feet down, but he lay down the opposite and put the legs up like this on the wall. Was up. Yeah. そう。で、グルジはその日の、その時に疲れているようで横になっていました。で、それは本来とは違う感じで、足を、壁にもたれかけるように、本来とは逆の方向で寝ていました。So after that, he slept. そして彼は眠ってしまいました。And next day, early morning, around 8 o'clock, I hear Guruji calling my name. 翌朝8時ごろ、グルジは私のことを呼んで、私は起こされました。Guruji was like, Aradaka, come here, come see. あなたが来い、ちょっと来い、こっちに見て、こっちに来いっていうふうに言われました。And I come running, and then he's like, look, Panduranga appeared on the wall. 私は走っていくとグルジがパンドゥレンガが壁に現れたんだと言っていました。And I say, what? Yeah, look. Like he appears on the wall like a shadow, like it's a game of shade and
パンドゥレンガが影をするかのように壁に現れたんだというふうに。And I remember me going there a bit skeptical, even though I know Guruji for so long, but yes, okay, Guruji. 私はグルジのことをもちろん長くよく知っていましたが、そんな私でも少し疑いの念を持ちながらそこに駆け寄っていきました。And then I saw on the wall that on the day of the inauguration, Krishna Pandurenga decided to appear on Guruji's wall in a perfect form. You have to go a bit on the side to look, but when you look properly, you can see all the details. You could see the shawl on his hands, the earrings, the eyes. And I became, I have so many goosebumps, and I literally started to cry because for me, it was just like having a vision of Krishna directly. Like Guruji is there, he's Krishna for me, plus he appears on the wall like for him, and he calls me to see it. And I was so overwhelmed by this crazy miracle of Krishna appearing on the wall overnight that I started to cry a little bit. そして実際に行ってみると、そこには本当にクリシュナが詳細に、少し横から見ないとわからなかったんですが、パンドゥレンガのイヤリングだとか、その手に持っているショールだとか、非常に詳細に映し出されたビッタラの姿がありました。で、それはとても私は鳥肌を覚えまして、しかも私はそのクリシュナを実際に見れたことの感動と、グルジがいることと、彼が私を呼んでくれたこと、そのすべてが相まって、私は涙が出てきました。I remember one of the first things Guruji said was, let's see if Rukmini is also there. But we could not see Rukmini. グルジが一番最初に言ったのは、ルクミニも一緒にいるのか見てみよう。でも、ルクミニはそこにはいませんでした。In pictures, you cannot really see because it's very light in the wall. But I made pictures and then I played with the saturation and then enhancing, and then you can see. で、そこに、よくは見えなかったんですが、実際に写真を撮って、その写真を輪郭を撮ってみたところ、ルクミにもいることが分かりました。You can see here. That's how Pandurenga appeared on the wall. Can you send picture to Vanidasi? I can. Is it okay? You want the secret picture? Okay. You see the face expressions and everything. So, and then after this episode, it was like, no, I'm sorry, I'm changing it. This didn't happen on the day of the inauguration. There was like, Guruji was planning the inauguration, the deities arrived, but they were in the box. And on the day the deities arrived, but they were in the box, that's the day Panduranga appeared on the wall. この時、ちょっと時間を間違ってるんですが、実際これが起こったのは、このルクミニ・パンドゥレンガのデイティがこのテンプルに到着した時、その日にこのことが起こりました。And then 2 weeks passed, and then the inauguration happened. And on the day of the inauguration, on the day after the inauguration, Rukmini, Lakshmi came into Guruji's dreams as a very sweet girl. And on that day, she appeared also on Guruji's wall. Like 2 weeks later, she appeared on Guruji's wall as well. The same place. Yeah, on the side. I sent Giovanni Das, she can show. Like, here was Panduranga, she appeared on the side here. Yeah, I sent In the beginning, she wasn't. No, she wasn't there. Only she appeared after the inauguration of. そして、このイノビレーション除幕式のようなものが終わった後で、そしてルクミニがグルジの夢に出てきました。
そして、そのルクミニがグルジの夢に出てきてから、今度はルクミニがこの壁に、ルクミニがこのパンビッタラの横に現れました。So it was very sweet to see when the deity came before the inauguration, Krishna came running already to Guruji's wall. But Rukmini, as a very elegant queen, she waited for her to be installed in the temple, and then she also came. That's my interpretation. これは私の解釈ですけれども、まず、そのイノギュレーションが行われる前に、そのクリシュナが駆け寄って、それに待ちきれずに駆け寄ってやってきて、でも、ルクミニは王妃様なので、エレガントなので、彼女は自分がちゃんとテンプルにインストールするまで待ってから、その壁に現れたというのが私の解釈です。That's kind of things that happens to us. Like we would only read this kind of things in spiritual books. But when we know Guruji, when we are devotees of Guruji, these crazy stories are just normal reality for us. That like God appears overnight on the wall, or that he manifests himself, or that Guruji manifests a deity out of his heart, for example, to one of his devotees. These things, miracles like this, in the past, we were lucky if we could listen about those kind of miracles in books, but we are able to see this and experience this close and to have direct association with such a divine personality who makes all those miracles happen. で、このような経験というのは本来はこの本でしか見られないことなんですけども、グルジに献身的にグルジに仕えていると、こういうような神が壁に現れたりとか、グルジがデイティを自分で物質化したりとか、そういうことを見るのが日常茶飯事のことになってきます。それは本当にこういう経験を見て、しかもこのすべてを可能にしている、その大元であるグルジと関係を持ているということは非常にラッキーなことです。So then I will tell now the story, I hope in less than 10 minutes, so you guys can make some questions about this beautiful deity here, the metal deity. Because Vanidasi extra asked me to tell the story, and then I'm going to do what she asked for. そう、今ここで、このようやくこの皆さんが見ているデイティのお話、この金属のデイティのお話をしたいと思います。So here we have Narayana laying down, we have Adishesh, we have Shank, Chakra. On the left hand, he carries a flower, a lotus flower, but you can't see it properly. The right hand has no gada, it's just a relaxed hand, just like a Venkateshwara. Then he has a nice dhoti, a lotus under his feet, Lakshmi massaging his leg, and Brahma coming out of his navel, but from the back side. ここで、このナーラヤナはアディシェッシュに横たわっていて、シャンカとチャクラを持って、で、ブランマが本来であれば、ラクシミもいて、で、本来であれば、ブランマはおへそから出てきているんですが、このナーラヤナは背中からブランマが出てきています。So in 2015, my birthday was on May 7. 2015年、私の誕生日は5月の5日なんですけれども、Actually, every year my birthday is on May 7 by coincidence. I said on 2017, my birthday was on May 7, but every year my birthday is on May 7. はい。2015年だけじゃなくて、毎年5月5日は7日は私の誕生日ですけれども。I was in Guruji's house, and when it became midnight and became my birthday, Rishi Pankaj, back then Brahmachari Pankaj, he looked at me and said, "Happy birthday, Tandav." Tandav was my name. And
Guruji said, "Oh, it's your birthday." And then he put his hand on my head. I kneeled down in front of him. He said some prayers. He blessed me. And I was like over blessed. I was so happy with the blessing. And for me, it was super enough. で、その正午を迎えたときに、リシ・パンカジ、その時は、パンカジ・アランダでしたけども、彼が、私に対してハッピーバースデーと言うと、グルジが、お前の誕生日なのかと言って、私の頭に手を乗せて、いろんなマントラを唱えてして祝福をしてくれました。私にとっては、この祝福をグルジから直接受けただけで、もうこの上ない喜びでした。And then we stayed in Guruji's house. Guruji very often doesn't sleep early. Nowadays he's a bit better. Back then he would really sleep very late, almost every day. And around 4 in the morning, between 3 and 4, out of nowhere, Guruji looks at me and says, "So, what do you want?" そして私たちはグルジの、家に、泊まっていました。当時っていうのは、グルジは非常に遅くまで起きていました。そして、朝の3時か4時ぐらいになって、グルジは私の方を見てこう言いました。そうか、じゃあそうか、お前は何が欲しいんだと。So I understood that being that can give me anything is asking me what I want. So I had like millions of answers in my head. Okay, let's say hundreds of answers in my head in some seconds. And only one answer felt right to give. 私はその答えに答えたら何でもその答えが実現することは分かっていました。そして私の頭の中には何百という思いが、願い事というか思いが何百という、1秒以内の間に何百も出てきました。So I told Guruji, I want to realize who I really am so I can love you and serve you properly. 私は自分が誰なのかを本当に知りたいです。それによってあなたを本当に愛して、あなたに対して本当に使いたいからです。っていうふうに答えました。So he did like this with his hands and said, "So be it." そしてグルジは、So be it。つまり、そのようになれと言ってくれました。So in the next day, Lakshmi Yagna started. Mahalakshmi is my Ishtadev. Also, Ishtadev of Rishi Janardanananda here. そして次の日にラクシミヤグナが行われました。ラクシミは私の、あと、リシジャナルダナの私と両方のイシタデブです。And after the first day of Yagna, I was so tired. I came back to Guruji's house. I just lay down like this on the wall. And I was so tired that I could not think. I literally could not think. そしてヤグナが終わって私は非常に疲れていて、壁にもたれかかって疲れ切っていました。何も考えることができずに。And Guruji is always very happy when we don't think. We usually think too much. そして私たちがこのように何も考えられない状況っていうのをグルジは大好きです。So Guruji, in this moment, I was on the living room, sitting like this, not thinking, dead, tired. And I heard Guruji's voice calling me from his room, which is some good meters away. そして私がそのように寄りかかっていると、グルジが私のことを呼ぶのが数メートル先から聞こえてきました。I stood up, went to his room, and Guruji was first having a kind of a sad negative talk, actually. Like saying, "Oh, like I gave myself to the people and people don't realize it, like they're always ungrateful." He was saying these kind of things. そしてグルジは少しネガティブな話を私に、始めました。自分は私自身は全てを与えているのに、人々はそれを感謝しない、それをありがたみをわからないんだっていうふうに言っていました。Then
he sat on his bed and I sat close to him. And Guruji made me the same question from 2 days before. He asked me, so what do you want? そして、グルジはベッドに座って、私は彼の近くに座って、そして彼は私にまた同じ質問をしました。お前は何が欲しいのかと。I was like thinking to myself, he asked me the same question, so I should not repeat the same answer. 私は考えて、同じ質問をされたのだから同じ答えをするのは違うのだろうと思っていました。And I thought to myself, first, I ask about self-realization, which is something that I actually don't understand. I don't know what it is. So let me think what is the best thing that I know in life and ask for that. そして最初に質問されたとき、私はセルフリアライゼーションのようなことを彼に要求していましたが、それ自身、そのことについて私自身実はよく分かっていませんでした。だから今回は自分が人生で本当に知っている最高のものを彼にお願いしようと思いました。I told him, so Guruji, I just want to serve you. Because I realized in that moment, on this life, on this planet, the best thing that I know is to be close to him, serving him. I don't know anything better than that, still nowadays. So I told him, I just want to serve him. 私はグルジに対して、あなたに奉仕させてくださいというふうに、私はただあなたに奉仕したいんですというふうに伝えました。なぜなら私がこの地球上で考えられる最高のことっていうのは、彼のそばにいて彼に仕えることだからです。それ以上のものを私は知らなかったからです。On the moment I said that, in the exact moment, Guruji started having pain in his chest. 私がそれを言った瞬間、グルジは胸に痛みを覚えました。And he started having pain and making sounds. And I felt bad. Oh my God, he's having something because of me. So I didn't want to look at his face. I put my head down, like close to his leg. 私は自分の言ったことによってグルジに痛みが生じているんだと思って、申し訳なく思って、グルジは自分の頭をグルジの胸に下げていました。And then Guruji took my hand and put on his chest, but not directly. It was like my hand over his hand and his other hand on top. そしてグルジは私の手を自分のハートに当てました。そしてそのハートをまたグルジが私の手の上からグルジの手でそれを押さえつけていました。And through his hands, I could hear his heart beating, like very fast, crazy fast, like not human fast. Like そして彼のグルジの手からグルジの心臓の鼓動が私に伝わってきました。その速さというのはもう人間ではありえないほど速い、鼓動の速さでした。And after, so I had my hand here over was Guruji's robe, his hand, my hand, his other hand. I was feeling his heartbeat, and suddenly something started to push out. そして私がグルジの手と胸に挟まれていながら、グルジの鼓動を感じていたとき、それがあるとき、何か押し返されるような動きを感じました。So 4 to 5 times it pushed out. 1, 2, 3. 4、5回私の手を押し返されました。After the last time, Guruji put his hand under his robe, and then he took out Lakshmi Narayana and said, so, you wanted to serve me. I'm giving myself to you. Serve me every day. そしてグルジは自分のローブの中に自分の手を入れて、そしてこのレイティを出しました。そしてお前は私に奉仕したいんだな。これが私だから私をお前にやる。だから毎日私に奉仕しなさい。Okay, and that's the story only of this metal deity here. This is Govardhana Shila, it's another thing. Shaligram, another thing. This lingam also manifested by Guruji, but in other year later on. This is the story of this metal deity, and obviously he came out without all the jewelry. そしてこれがこの金属、皆さんが見ている金属でできたデイティのお話です。で、横にいるシーラとか、グルジが物質化したこのシバリンガムとか、あと、
このサリグラムとかはまた別のお話があります。で、もちろんグルジが物質化したときは、この宝石類は一緒にはついてきませんでした。I sent a picture of that day to Vanidasi now. She can show you guys. その時の写真を今、バニダ氏に送りました。なので、バニダ氏からみんなにシェアしてくれると思います。And so Guruji said, Guruji took the Supreme Lord, like according to Vaishnava scripture, to Vaishnava Shastra, the supreme form of God is Lakshmi Narayana, eternally beyond creation and dissolution. Guruji took that form out of his physical heart and said, I'm giving myself to you. So now, for me, it's enough evidence of who Guruji is. そして、グルジは、バイシュナバの聖典では、神の最高の姿っていうのは、ラクシュミ・ナーラーヤナの姿って言われています。そのラクシュミ・ナーラーヤナっていうのは、創造も破壊も超えた最高のデイティと言われています。グルジはその最高の神を自らのハートから物質化して、お前に私をやる。そして使いなさい。そういうふうに言って、それがグルジがいかに特別であるかっていうことの証明です。So that was the last experience for today. We have time for one question and then we have to leave because Janardana and me, we have another meeting. So if there is one question, I answer this question happily now. But normally you guys don't have a question. I don't know why. 今日、この後、私はミーティングがあるので、質問一つだけ受け付けます。一つだけ。でも、皆さん大抵質問ないんですけれども、なぜだか。一つだけ質問お願いします。お願いします。Question, please. Do you have a question, Ako? Why you guys never have questions? なんでみんな質問がないんですか？Okay. I hope this talk was not boring because nobody makes questions. It means it was a very boring talk. 質問がないので、もしかしたら自分のサットサングがつまらなかったんじゃないかっていうふうに思っていますけど、そうじゃないことを祈ります。Okay, one question by Hitomi Ito. 伊藤ひとみさん。はい、こんばんは。はじめまして。アシュラムでどういう生活をしているのか想像がつかないんですが、何かある一日の、例とかを教えていただけると嬉しいです。How is a day in the life of a resident SDN? How is your life? Like an example of how you spend one day. Okay, let's take a normal Seva day, not like a Sunday or Monday, for example. Of course, it varies a lot according to the Seva of anybody. 土日とかじゃなくて、一番一般的な通常の、仕事の日に何をしているかのお話をしたいと思います。いろんなセバでいろんな仕事のやり方っていうのがあります。In most of the weekdays, I have service on the altar. ほとんどの、月金の曜日の間では私は、テンプルの、プジャリとしての仕事があります。So I wake up between 5:30, 5:45. 5時半から5時45分ぐらいの間に起きます。Wake up, do my wake up mantras, go to shower, do my tilaks, purify myself for the day. 朝起きた時のマントラを唱えて、シャワーを浴びて、そしてティラクを書いていきます。When we do our tilak early morning, we are literally taking this physical body and saying, God, stamping it. It belongs to you. 朝一番にティラクを書くっていうことは、私たち自身の体にスタンプをして、神様、私はあなたのものです。というふうに
刻印をしていることになります。And then I go to the temple. I have to be in the temple ideally between 6, 6:15. And then I dress Lakshmi. 7 o'clock, the temple open. We have the morning Abhishekam. The days I have service at the temple, I bring my deity also down, Prabhuji. And then the morning prayers finish by 8:30. 6時から6時15分ぐらいの間に、テンプルに行って、ラクシミを起こして、お着替えをして、7時に始まって、テンプルのプレイヤーが。で、8時半ぐらいまでに、テンプルのプレイヤーが続きます。で、テンプルで、お仕事があるときは、自分のこの今皆さんが見ているプラブジを一緒に連れて、一緒にアビシェカムしています。And then after this, I usually go up to my room, do my kriya. Sometimes I do my kriya in the temple right after prayers, or I go up to my room, do my kriya there, and stay like half an hour in my room in peace. そして私は自分の部屋に行くか、または、クリアをそのままテンプルでやることもあるし、自分の、部屋に戻って、少しリラックスしていることもあります。And then from this time until 5 o'clock in the afternoon, with the according breaks, tea break, lunch break, whatever break, I have my main seva. My seva is coordinating Bhaktimaga Music International, Bhaktimaga YouTube Music, Bhaktimaga audio recordings, music teaching material, Just Love Festival music, and SPN events music. そして5時まで私はミュージックのコーディネーターとして、バクティマルガの国際バクティマルガのコーディネーターとしての音楽の仕事があります。YouTube のミュージックとか、バクティマルガのいろんなオーディオのレコーディングだとか、あとSPN で行われるイベントのミュージックのオーガナイズだとか、そういういろんな仕事があります。5 o'clock, there is Om chanting in the ashram, but I rarely go. やっぱりね。夕方5時にはオウムチャンティングが行われるんですけれども、私は行きません。Sometimes I go for a walk, I drink a tea, I sit a bit, or I do parikram by 5 o'clock. パリクラマをしたり、お茶をしたり、And then 6 o'clock, I have either puja or kirtan. 6時からのイブニングプレイがあるので、プージャリとしてプージャをしたり、または、キルタンの、ミュージシャンとして参加したりします。And then after this, we have dinner break, but normally either I stay in the temple having kirtan, or I go quickly for a tea and I come back. And then we have arati, we put the deities to sleep, we have Shayana arati again, and by 9:10, 9:20, the day is finished. I go up because I live in Guruji's house. Normally Guruji has dinner, and Guruji normally watch something like some series or some movie while he has dinner. And if I don't have any meeting the night or something, I just sit on the living room in Guruji's presence until I have to sleep between 11 and midnight, so I wake up early next day. そしてその後は、プージャに行ったり、キッチンに行ったりして、最終的に、夕食のブレイクがありで、そのまま私はキルタンを歌って、テンプルでキルタンを歌ってたり、そうですね。で、8時になると、このテンプルのデイティを寝かしつけに行きます。その後は自分の部屋に戻って、で、自分の家に戻って、グルジが夕食に着くんですけれども、そこに一緒にいて、グルジはテレビのシリーズとか映画を一緒にそこでグルジと見たりして、で、私は次の日に備えて、だいたい11時ぐらいに眠りにつきます。I do my japa in little pieces throughout the day, usually. And when I manage to read, I read before sleep. That's my day. で、一日を通してジャパをするときは、
こまめにジャパをする機会もたくさんあります。で、もし私が何かを読みたいときは、通常自分が夜眠る前に何かを読み物をするようにしています。That's it. 以上です。We have to leave because we have another meeting. We are very late, okay? 次のミーティングがちょっと遅れているので、この辺で今日はおしまいにします。We have Bhagavad Gita Satsang tomorrow. See you. 明日はバガバットギータのサットサングがあります。皆さん、お楽しみに。Please write down questions about the Gita. Let's talk about the Gita tomorrow. Good questions. 明日のギータのために、ギータに関する質問を皆さん用意しておいてください。良い質問を期待しています。Jai Gurudev. ジェグで Thank you so much. どうもありがとうございます。ありがとうございます。バイバイ。ありがとうございます。